Never a reason to take off your socks. To take off your socks 是不定词当形容词修饰 reason， 绝对不是一个你可以脱掉你的袜子的理由。A flight attendant's 12 etiquette rules。这整篇文章呢是空服员给大飞机的乘客的12个基本的礼仪的建议。那我们这边取了3个。It is not acceptable to rest your feet on the armrest of the person in front. It 是虚主词，真正的主词是 to rest 到 in front。再来 in front 可以括号修饰 person， 就是在你前面的那个人。那我们翻译的时候会从 to rest 开始翻译。把你的脚放在你前面的那个人的扶手上这件事情呢，它是无法被接受的。A nice way to approach this is to ask the parents calmly and with a smile if they realize their child is kicking your seat. To approach this 是不定词当形容词修饰为，一个好的处理这件事情的方式是，意思可以圈起来，这是这个句子的动词。To ask 到 seat 可以括号，这一整个括号，它是不定词当主词补语。To ask the parents calmly， calmly 是副词修饰 ask， 冷静的问父母。And with a smile， 面带微笑，面带微笑的介系词是 with。If they realize their child is kicking your seat，if 到 seat 先括号，这个是一个名词子句，就是问他们这件事，问他们说他们是否了解他们的小孩正在踢你的椅子。Be aware of your surroundings， 这是一个命令句、祈使句。那你要注意一下你的周围的人事物。Before reclining, peek behind you and see what the situation is, and nicely ask if that person minds. Peek behind you， 这也是一个命令句。And see 到句尾也是一个命令句。那我们可以看到 what the situation is， 这是一个名词子句当受词。你可以看一下情况怎么样 and nicely ask， 那你要好好问一下 if that person minds， if 到 minds 也可以括号，这也是一个名词子句。问问看那个人是否介意。